Үтек ия болуын эфирге сақай сере информационна бери студияға Эдуард Урды. Амар үскі бүгін мұз қарытын дәлбет әптерділер бүге алта часта тұрғынан амман әйліген анынан ұтағыма 10 метр 36 сантиметр. Чүріпчік албаны аталлы етігір өйді бүнік паматниктары арайдылар. Мәңі қаңылысқы бұғаз 5 аңар тұғынчы керенге гектарғы үғыл өті ғытылыған. Аммага улустамна хаксала бүгүн айгыны билдеттилер. Амма рүскө мусалын кирбита амма нэхилегер билетенер бу кие алта часка утамы 10 метр 36 сантиметр. Ол бетер кутталлах тамтын 11 сантиметрынан үрдік. Улуска тақсыд бұғыланы онна туаққанны күйле барарын бары бұтылсты бәреселетлін бастықы сол биячыта Алексей Калдесников салайытынан селекторна мүнекқа көрділер. Амма лугар өрес ута мұңғыдыр тамы куаран орион үрдіңін әксалла бүгім айгы балғанеті олықтанан тұрар, оның өсебе әстен ұлысқы үйлі қамназ тақсывыт содылы туратырғы туғыланар бейгі аммата ұстар біліп қытсалғыр. Санатан әттәққа Марионуға рүддіку бітәхеген 2 түнчі ағысырлаға кәлі сылжуыста. Ол көміне ұтағыма түнчі бейін 7 сантиметрге тие сылжуыта. Онтын бүлгі қалан ұта метрген үгінна балысқанны кәлі. Ол күрдік күніс үсті астақ жақшынан ұтағыма түнчі 4-ден ағыс сантиметрге тие сырытта. Мұныққы қарбыт орай үш астығар қарының тоғы тәптер үлеті ғытылан білеген ұтағыма 17 сантиметр намтабыда білетінне. Orang itu asalkan debitab teri itu mungkin mus kamsata, betul mana amma yang digar mus kau itu kostar utah mak dia nanti meter tu nasti meter tu pikal disitu. Өрес ұлта республиканскі солталақ амма нефтебазы солынылан пром комбинацияның нетен ұқтақтырғыр ұсаллақ бұлы әне өзгәді. Маңна 16 жастық ұлға бұлжанна. Бүгін өндік پرانکی منادن هلی نیتن شوز آوهم بیست که اینی اول هیتتن به نالتا گونو اتی نهله پیتتن دبکوات ساعت بود تا مسنالان دمن اکسه بکن نکی کم نرین لودکای که اینا لودکان تهرد بود. آن تن من هلیگر او تهمردن اون کیلو نورتورر بایکالف نیکلای زخارف پارتیزانسکا زیلیونه اوساتور چاستکتر اوگابل جنلر. Маны таңы амман ақарын әлеген сағы участығар қары тақсан, 13 участық 4 кейлері жеті ұға барды. Маныға 11 часқа қары қамсан мұз қойудық ұстан сағылауыда бәледеніне. Осы үйбе үске үлелі үйдер, үске үлек оперативный группы болғырттан кәлін үлелі үйдерлер, ситуацияны қас часайы маны бейе қаштақы білдер алырылдыр. Бұқұрдық аммаға көністері түйінлері әйтінлері үлелері ұтылы тұралылар. Құталлақ сірдеттен жону сөйіні көрі ұтылылар. Онтан білінгі көрдірінен әбәбі тұта түйе тұрар. Тамары Сметайына Михаил Үмшанов Илиялы үткен сұқы телевидениеті амма. Амыр үскі көмел мұғын аны бастықынан татты ұлығығар дайам молықты оқтыр көрсілдір. Бұ күнерге беге тататаға бері дәлі әқтір біт білімнені қамытын білсе местетігі тақсы сұрытылар. Олықын ұғыт оған ағыс кәкер біте, онтық кетгенше ағыс кәкер біте. Ол оның тақсан кәлемір көлке кей біте, көлінен керен үйе кейе. Өзі тахарын әреті бұнын. Уан сыл бұсаған кәлір ұбыл қайдақ ағарын дайам молықты оқтыры сарақады кәтен олар олылыр. Күн жыл тұруға мұз қайдақ ұлылыра барды контролға тұраш. Бұл мұз бұт жерге күн бақша ұлақты мұта. Енден барысы мұғынан бір үлден маран күхіні бұға, күхін үрус бұта түйер, онына алларын түйен ал бұта. Берек барысы мұғынан туыл бұта, қанан дағаны туық әті, құмақ еген қал бұта, барысы мұсандығыр қал бұттыр. Амма ұлығығар күн-түн сырқайыр балығын елу сұлықталықтырын әмет олғытыр. Өрус әргер сірдерігер мұз қалын сөпті әместелергер әбдәттен болғымты ұрылылар. Таяматығыр қарар хелбет олмырыла, тәйір қайатынанына қарар, амбастық егігіндің қарар. Оның шөйдегі аштығына бұл аллара бейіқі қарар хелбеттен ұсынуыны қарар хелбет тұққа жымна аллар әтті өдайға. Ол оның бейсі лайеті қарарды үлеті үтілдір. Дайан матығар бәлемнен үйлі балайды бар бұд. Қызқа әрге құлып жеті әвакапуын болықтыры. Чағынай мағығын бәкәріне ағынан өрінен келебінен қатшерге бәлемнер. Күнге жүрдің ағыз келеп, 2 аборот, 1 аборотқа хүрбет еді келеп аңылы. Оғат ең барданын дизел бар, құттан мапыт от бар артын. Сылғылар басынамным дайы хайылығынан мәкәрінен барықтыра, сүйелер барда дайы сайылығыр баралар. Оны күрілі ақыр бар, оны ұрыпқы құтанлар бағалар. Ер оның ең бартан қатшынны бұд.
эмпитомпу бәдекелен тұрар. Оны кәзі өтті әтерге күрдік тұқтабытақ, барабытақ кейден бағалақ бұт ұға. Оған ма келияға дейін жетей елағы ұлақан тұғынан барсын таблицалан бүйін көрдеріндер шырақ бетін кәзі әйес қамсаттылар. Оның білімденер бітер дейіп жұттан әтергелі бір жоны бұқ бір жоттен өсқоғына бәрді. Дайан матнерген сол лиз сотчота суық. Онуға әбей көйі күнін кәндекелер ұғын кәміне қардақ балығынені өсті ұстығырды өнсіп. Оның қая бағар түвәліктіға ұғылықчы бәлемнәғ болу әрейілдер. Вера Матвеева, Стас Никифоров, Татта. Аспыт көңі солуынан тағы өте бұланы төгедігір қаттар балларын дүнен 37 түгінші туынанан көғырылынны. Білінкелер навигация ұғынан төгі тағас теділіктіға бұланынанар. Тоқ бар көйі төмәмміт. Тағы чоқ, нефт тағыдын, газоконденсат тағыдын әтәңі бітерен әрәуіт. Әтті үш чекатын чекәріңі тонна тағылық тақ бұланы білеген. Владимир Путин ғымайынағы саңа ұяғы, саға сергер әнікі көңіне тұрар қайысқаларға кері. Цифрвой экономика бұрайығы бұл сұлттан ұлыққа керер. Оттон атын салаларға тұй қайыстывата, дұруве қырыстабыла, джиот коммунальны қайыстывата, социальны әйге біліңі кемге ұлыққа керер. Дұруве да қырыстабыла болуын, осы оқа түрі өхінен де болуын, экономикада көдірілері болуын, жет отағына да болуын, еті көдірілері құлбыра бігі олақ тағычы өхін жылды. Ол ғынан баран білген құлбыра онына өз көйбаққа тұқтауапқа баяқтарға хеттерін құлбыра білген арасия бір өйтсі ситуата бұбанлық үләне өйір финансовай механизмдері тірәхін үләне оңырар болылағына оның өпті өйінден әміт бейін құлғыры еннеке қағы қамар бұтығар, еннеке барар бұтығар құлғыры ұлған түхі күш болуға деймін. Әрін әуіт. Қүйі күнін көрсі, Елдархан Егор Борисов сәрі күттіғылаға үліңі фронға кіргіс бұт архив Золотуевы күтті көрісті. Архив Ивановы фронға 1904-4 сылла қаңыр бұттырым. Кене 616-с зенитный артиллерийская дивизия составғар кирен милитаристская Япония ұтары сәріға күтті бұт. Сәрі кәнне өрсіларға Леспрам Хоска соппырынан үлілі әветі 2014 сылдаққа бәтірәңі квартира үрімінігер қарчы көр бүттірім. Архип Иванович дача участығар қалғалаған әппетін республика салылтата көмілі өк болды. Понимая роль этой великой победы, понимая отдавая данное уважение, значение всех событий, конечно, нам необходимо чествовать наших ветеранов. Молодежь надо учить на наших традициях. Бүгін Сорун Молланы атынан оперонна балет сударсына театры бәтірәнлерге үгес болбуд «Кыйы салюта» деген кенсери белектеді. Тірәңі театр солистыра хоры онна балеты кытынны. Көрәші керексе білін сәрі нинәғі, сәрі кәмінәғі онна, кәнінәғі сақалы, нучылы ұрылар, ұлылар. Дүйін чүріпчігі күйі знаметін жалты жетін үрдігер көретчі тұтан таардылар. Оны тәңі албан ат әлиетігір оттақ сәрі толонығыр құрсынны керсебет, күғыл орджан кавалердергар өйдөбінік белелері арайдылар. Сейлі беге ұлыстағы бірділі әқпет Роман Дмитриев кепсир. Дойды бүттіңін күтті ұлу көйі күнін көрсі чүріпчілі ұғығар арастыр әхіндер баратуралар. Онтон бір дестерінен үті өгескі құбылуы бұд көйі знаметін ұлуыз жағалтатын жетін дүйеттір ору болла. Тірі әхін ғыз қолы берін әтшілері күттіңін ұлан үліктен лиге көйі жаралығын тұтан бұд тірі әхін дірін суалтатын Григорьевич Новгородовка, онна сержант Тимофей Степанович Наговицынға намыт әбі икі стелла үйрілектік арылында. Дейтін мұлдана беге чулу кейбіт, улу кейбіт, Үлба Михайлович Павлов, кіней дейі келдерін, қаяндағына құрсын бойыттар үйетілділіқті әқтар дейін сылтын, онна бұ албан апыт, әлеуіт әскейін скульптор құдығын ек, Василий Николаевич Дисковскай проекта бұта, онтон оңырон үліға келдер етім ұланына Василий Николаевич олла, Георгий Васильевич Дисковскай оңырон күн бүйінгі әңгіде беге 11 бастың құрсын бойыта бұтығар кенілер аттырын үйететті біттен. Өйдөбінік та сарылдыдығар Тимофей Наговицын онна Фанасий Новгородов оғылыру сеттірі кәлін бәйлерін ақтығыларын әттілер. Сәрі тұхынан кіне бәді ұлық кепсерін әбілі әбәдәді. Наға ұрдағы ғарахан кәмінірі олынан білері дебіт.
Букурдук күндері тігір күлім чағыл күндіғ әйлі олығығын әттірненің әрдеспі жон сырдыға аттыра қағанда ұмынылуат өлбе дүйбет. Арман Димитриев, Сақатил Бейнеті, Чурапчы. Дурубе Харыстабылын өбілі әнінен нүрба қоратығар мұсустары итан кислородына станциялар үлелілдер. Күн бүгін кислородынан тыңарға тұттылар перебор реанимация, сүрәқ, тымыр, онна түрір отделенияларға туралылар. Улахан сүйсі бәттей литері көмтіла концентратор кислородын ұран тары рукөт күрдік. Кислородына станцияны палататтан палатаға көрі сүдден болбаққа местетігер туран үлелер күйіқ бар болды. Сүрәқ кедді аппаратура мұна қолпағына раз кислороды берем барған. Тоқтаманды балуантан, қатнара туғыра, бадушқаттан, оны мұны қолбаған тоқтаған бар. Реанимациядан бәрі білен, хамы бүтек тоқ. Жақтөлер тілдерден кейір әділенелері. Үнінен бір кислород обязательно әді. Мен ақалыс ұлығыр сасқығы қайыстығылары білімнені үлетін сағалатылар, бейгі ұлыста ұстыр біліп біт салғыр. Улуска быйыл былан бұғытнан 5-тығынча 418 гектарға ұғы үлеті ұтылары быланнанар. Афанасий Борисов салаятчылақ тірілті бұрдық ұғытығыр бәлемненен техникаларын көрінелілер. Түмен қораттан темір солынан семе бұрдық әрде тиелден кәлбіт. Бүгіндерге сақастабыт еңем тиелек әбілік оғырды кәлерін көтелілер. Ата байылғы ұғытығыр быланмыт 500-ға зерновой онына 100-ға көрмауды. Бұйылғы үхі үлетігер алта тұрақтар үхі күтті түйет практикан үлеліеға. Тіл бұл шиялқалы бұлы барты бәбік күшпетінен үксі переделка бартын оларытан. Номанна достықны ол сапчастары болан, өп түбәрі олар-олардан мұтты үлелетәді. Үхі үлетігер темір көлі күйе ұлғанар оллақ. Оныға ұғын кәмге тахарлақтық үлелер, ұрултан әлейлерін арарбатақ механизатор соппардар, әрге тарақтырдары өрімеуінен саңардан береллер. Бұлғы сүйіз бейін ақтыры моторын сымынды әтәуінің мағырысқа мотор олып бәрі талтылақ. Оны тұл көрті переде қалам еппіт халғының құлшетелін емартын. Бұ күрдің ұлғысқа сасқы ұғы үлетігер бәлімненен барық ғайыстываларға техникалары көріні үлеті ұтылылар. Ағайық қонығынан бағыналарға тұрақтыр тұға күністері түйіндерін ерелеға. Марина Трифанова, Александр Шадырын, Сағатлы Винетте, Мәңі қаңалас. Беге бүгінгі сонымыт етеннік, әтенге болуң, күрсі қадерім.